2 Tersaqlawrni sanqbof. 2 Tersaqlawrni sanqbof-aq, 1 Tersaqlawrni sanqbof-anr nae lavtsaf ghae taq-euq yaerbof yawshuif-eu lafkhoer nae 14 pur tiq pur mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlawrni Kalizaq armur-anr 1 Tersaqlawrni sanqbof bof ghae-awr nae, ghawqmyanr maqghae-aer garkawv yagaq khof-euq mae. Aqjeq nga laer aernar, Tersaqlawrni Kalizaq armur khaeq-awr khav-eu gar yadaq dzaeqlar-awr, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv aqyawfmaf yawbanq yawlanr-aer noeqkaf noeqshir taq-awr nae ja sawr luf nga laer yagaq-euq mae. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv 2 Tersaqlawrni sanqbof heu yawnymr nymr-aer, smq pav garkawv smq kawv-anr ghaq bif-eu gharduq bof ghae naeq-euq mae. Deuvma 1 yawbae pav-aq, Kalizaq khaeq-awr khav-eu lafkhoer aqjox-aer noeqtmq-eu jeq jav la laer. Nyiq pav tiqpav deuvma 2 lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan, Sanqpaq Miqyaer-euq arnan garkawv. Smq pav tiqpav deuvma 3 lafkhoer-aq, nymrgawq yawdoer lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq bif-eu dawq boftaq-euq mae. Deuvma 3 deuv heu aqyawf deuv aqyawf arsaq saq-aer gar yawnymr nymr-aer guiqlanq shar taq-euq mae. 2 Tersaqlawrni sanqbof heu ardanq baelar-eu naeq-aer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf jan-eu mirnae, aqyawfmaf gaq-eu lafkhoer aqyawfmaf or-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-euq mae. Heu ngae, Lormav tsawrhaq khawf, Heqlaeqsar tsawrhaq khawf, Yurdav tsawrhaq khawf, Kalizaq deuq-anr khaeqluf-eu mae laer yagaq-euq mae. Teumirnae, Tersaqlawrni Kalizaq armur-aq, aqyawfmaf armur murzaq pyeuf-awr, aqcawq khaeq-awr khav-eu gar yadaq luf-eu mae. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf maqjan ni nuijan-anr byaer-awr nae can-eu gar khanqlanr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu teu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer-euq dzoeqdzaq-eu lafkhoer gawflar uvlar-eu jeq pyeuf-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq deuq-euq sanqpaq pyeuflarni gharduq aqyawf darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Khoerlof durni, Kalizaq khawfni ghaqler nyani gharduq aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae, aqcawq yawdoer janrlar gar maqjanr khofnaeq ni, nuinanq nuiyu taq-awr nae ya or yadaq coer-eu mae laer ghaq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae, aqyawf yawdawr dawr-aer dawrtsaq-eu lafkhoer yarkhaq dar mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. 2 Tersaqlawrni deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsawrhaq khoerdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu aqyawf-euq baoq yawshaef khanqsaer-anr nae yaghawq-ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir yacawv-ir taef-a laer aertaq-euq mae. Heu-aq, Kalizaq-anr khaeqlar khavlar-eu deuq aqjeq yadaq la laer toeqmaeq taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur maqha geuf ni lavtsoeq-eu maqngeur nar, jan-euq ma laer aer khawfni byaerdzae-awr nae can-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, aqyawfmaf arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr bae-euq ghaq aqdir aqyawfmaf-euq sanqpaq pyeuf-eu ghaq-anr byaerdzae-euq mirnae, arsaq saq-ir ngae-aq ghawqshar shaq-aer ghaelar paq-aer ghae gar yashaq-ir mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawfmaf-anr bae-euq ghaq, aqyawfmaf-anr gaq-eu ghaq, daef-eu jeq-eu gawvmaer byaerdzae-euq mirnae, aqyawfmaf shir-eu jeq-anr shaq-eu jeq-anr yashaq-ir taef-a laer toeqmaeq taq-euq mae. Deuvma 1 arsaq saq-ir gar ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq shar caw naeq-euq mae. Aqyawfmaf shaqzanq-eu yadaq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-euq shaevdzeuf yawmuiq dovlar-awr nae khoerlof-aer nar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr muiq taef-a laer guiqlanq shar caw naeq-euq mae. Khoernar, deuvma 2-eu lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Miqyaer-euq arnan, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv boftaq-euq mae. Heu ngae yamq-anr tsawrhaq tiqpav na deuq ghaqkhaer Pawrluv aernya-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq arnan keuvle-awr, Sanqpaq Yeqsur mirtsaqzaq-anr dar-eu laer oeka dzeur ghaq maeq jer laer jaluf-eu garkawv ghaqkhaer Pawrluv yagaq-awr nae, nuima maqsar, nuima maqmuiq, nuima paer-eu mae. Tsawrhaq heudeuq Yeqsur aqmyan zafkale la, aqgar zafka, aqjox zafkale la laer aer-eu mirnae, jan-eu maqzif-eu deuq Kalizaq yawshuif deuq yawbanq yawlanr-aer noeqbanq noeqlanr taq-awr nae guv-eu lafkhoer jawrluf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ghaq-awr nae, Kalizaq nuideuq-anr sheuq-awr nae ghofler dzeur-awr nae, aqduimaf-anr taev bi dzeurlar naeqlaf-eu nga laer aqyawfmaf ja guv taq-euq mae. Garkawv heu-anr yagaq ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv nuima tiqpawf-iq maqsar-a. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv heu-aq, guv-eu jeq bi anrlar-eu tiqpawf-iq maqtsaq-a. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu heu-aq, nuima lafkhoer noeqtmq-eu jeq ghaq zalar paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu tsaq mae laer aqyawf ghaq biftaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv maeqdzeur taq-euq garkawv aernoeq naeq-awr nae, garkawv yawshuif khawf arcuiv aerlanq taq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Irsaqyar sanqbof hawr-eu Daqyeqlar sanqbof-anr aerkeuv taq-euq, Miqyaer-anr lavtsoeq-eu, Miqyaer-anr peuq-awr muir-eu tsawrhaq tiqzir sar tiqzir dovlar mae laer toeqmaeq taq-euq garkawv yurlaf-awr nae, iqnan khawfni lavtsoeq-eu ghaq jawr mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Neqbuqkaqneqzaq hawr-eu lavtav khanq-anr-euq sanqpaq yawdoer ghaq oe-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq-aer janrle-euq lof-aer, tiqzir sair tiqzir Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu, Miqyaer-anr lavtsoeq-eu tsawrhaq dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq dovlar mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Tiqzir sair tiqzir Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu tsawrhaq dovlar mae laer aerghaq-euq nar, heu ngae zir-anr khawfni, Lormav-euq sanqpaq Kaqlergirlar hawr-eu Nirloq dovlar taq-awr nae, Miqyaer-euq gar mr gar lavtsoeq-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-awr saefluf-eu gar toeqmaeq taq-euq mae. Miqyaer-anr puiq-awr muir-awr, Miqyaer-euq gar mr gar lavtsoeq-eu heu-aq, zawr doer zawr dza-awr mirtsaq khoertav jawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr khaeq-awr khav taef-a laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Aerkhawf, yawqjawr navluf-aer khoerlof-aer maqghae-a. Tiqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur zafkale-awr nae puiq-awr muir-awr, Miqyaer-euq gar mr gar Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavtsoeq-eu khaeq-awr khav-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur yarkhaq darle mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv heulof bof-eu heu-aq, maqsiq maqsur ni khar noeq khar lov lof-aer khoerjeq aermawf-eu paq heujeq aermawf-eu paq laer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur nae Maqkuv sanqbof deuvma 13 lafkhoer maeqtaq-eu gar ja shaw-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqjox-aer nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqyawfmaf maqya guv-ar, yawbanq yawlanr ghae-eu khaeq-awr khav-eu shaq-awr zanq-eu jeq ghawqmya jeq dovlar taef-a. Aerkhawf taqguv jan-awr nae noeqtmq-eu lafkhoer dawqtawq laer boftaq-eu khoergar ja shaw-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Khoernar, deuvma 2 arsaq saq-ir nae ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlawrni Kalizaq armur gharduq guiqlanq shar caw naeq-eu khoer-aq, aqyawfmaf nuima bi sarlarni, aqyawfmaf-anr ghaq biza law laer Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Khoernar, 2 Tersaqlawrni deuvma 3 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv yawdoer doer-awr maqmr dzaq maqkhawf dawr nanr-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq bif-eu dawq boftaq-euq mae. Yawdoer doer-awr maqmr dzaq maqkhawf dawr nanr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha mawrdo khawf maqyur dzeur nya-aer, aqcawq-anr khavbaev pyeuf-awr, aqcawq-anr lavbanq-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir taq-euq gar yagui mawr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv 1 Tersaqlawrni sanqbof bof ngae khawf bofanr taq-euq mae. Aerkhawf, heu-euq garkawv-anr tafler-awr nae muiqdav lar-eu maqngeur-eu pardoer dzaeq-ir-euq gar aqyawf yagaq-euq mae. Tersaqlawrni Kalizaq armur tiqpav na deuq yawdoer doer-awr maqmr dzaq maqkhawf dawr nanr-eu khoer-aq, aqjeq mirnae law maqsiq. Maqsiq tiqjeq lawnmr-aq, aqyawfmaf tiqghaq nav Sanqpaq Yeqsur yawkawr-aer zafkale mae jer laer yagaq-eu mirnae, aqyawfmaf mr-eu jeq myawq mr yar ngaeq khoer byaerdzae-awr nae daefluf-eu mirnae law maqsiq. Aerkhawf, yawmuiq paq-aer sharnoeq haw ngae-aq, khoernav maqtser-aq, Tersaqlawrni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani aqyawfmaf myawq mr yar ngaeq yar maqmr ni, khoerjeq heujeq laer mr-eu maqjav ni, aqyawfmaf tsawrhuiq tsawrma pyurshuir myawqganq jav-eu smrmuiq smrbaw-eu dawqpae jawr-awr nae, aqyawfmaf myawqkhaer or-awr ghawqshaq gaq nar, aqcuiv navnav zaza-aer khoergar lofdzaq dawqdzaq-eu myawqkhaer ghov dzaq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aqyawfmaf aqjox-aer armyavni yadzaq yadawr-eu laer yawduq maqbaw-a. Teumirnae aqyawfmaf noeqtmq-eu jeq maqjav khanqlanr-eu lafkhoer yawduq maqbaw ni yawdaef daefluf-eu mae. 2 Tersaqlawrni deuvma 3 deuvzaq 11 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, yawdoer doer-awr tiqjeq-iq maqmr-aer, aqcawq kharngeur-eu jeq mr-eu gar lavbanq luf-eu mae jer laer ngamaf yagaq-euq ma. Khoernar, ghaqkhaer Pawrluv yawdoer doer-awr maqmr dzaq maqkhawf dawr nanr-eu tsawrhaq deuq-anr hawgeuf dzawgeuf paq-aer aqyawf-euq garkawv janaeq-euq mae. Aqyawf Miqyaer-euq gar mr khawf, aqcawq-anr maqshar ni, aqcawq biflaf gar maqdawq ni, aqyawf ghaq yawqha-euq gar yawqha mr mr-aer Miqyaer-euq gar mrluf ma laer aertaq-euq mae. Aqyawf mr mr-aer dzaqdzaq-aer Miqyaer-euq gar mr-eu mirnae, aqyawfmaf Tersaqlawrni Kalizaq armur-anr pyur maqshar ni, aqyawf daefnya jawrnya Miqyaer gar mrnya ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqyawf-anr hawgeuf dzawgeuf-awq laer khawf aermawf-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, myawq mr yar ngaeq maqbyaer ni laejae-awr yamr dzaq yakhawf dawr-eu mae. Khoerlof-aer nar, yawqha khawf daefnya jawrnya aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-eu mae. Deuvma 3 arsaq saq-ir gar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw naeq-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq nuisar za-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya ni gharduq, yawluiv luiv-aer 2 Tersaqlawrni sanqbof-anr hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv heu-aq, aqdui-anr jan-eu jeq hawr noeqtmq-eu jeq bif-eu gharduq mae. Khoerngae nan heu ngae nan laer tsaqtsov tsov-aer yawqha-euq nuikhanr geuf-awr nae daef-eu gharduq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae laer garkawv heu ghovshaw-awr nae, jan-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq anr-awr sarjax zif-eu lafkhoer khaeq-awr khav-eu gar daq coer ni gharduq jan-eu dawqpaeq duqpur tiqjeq pyeuf-eu mae laer bisiq nya gharduq boftaq-euq mae. Teumirnae 2 Tersaqlorni sanqbof heu-aq, Kalizaq deuq-anr khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu khawf, noeqtmq-eu jeq jav-awr nae yawdaef daef nar, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer daefnya mae laer ghaq biftaq-euq sanqbof pyeuf-eu mae. Teumirnae 2 Tersaqlorni sanqbof-aq, jan-eu lafkhoer noeqtmq-awr nae yawdaef daef-awq laer ghaq bifnaeq laf-eu sanqbof pyeuf-eu mae.